Nijini no kaham teng hamyang teng nijini no go hai tai kon jaga soki mangla langma o kem na hamya khanya saka waishawan sugui nadi tini nang je na hamya khanya ni nayo salsa aban selai pano tai ba hamyang ni mano nini kopal o kong no muito narak di kaham lamu o busuk kobang pia hamya lamu o baya kobang rang bai gori pai mano pia zoraya rang bai thui pai mano pia langmaya rang bai nai thok borok pai mano pia kaham bakhani hamjang mania jotono joli nani kogia bono no joli di jeni ni joli mano buji nai kamnani mungsan no lajina kerei je kamano semano bo hamjang mano bo semano kebono no kaham ungna bagei mungsasak saka hingke nang laji uita thangdi saja nang kaham ngi phunung di apro nini hamya no kebo buji mangla kaham ngano simin phunung nangu rang pusa nayo halo tai rang pusa nai hamjakma abo kon dino langma tongsak tongya a halo srapsani bagasi je halo keboni kokbai bai thangu abo kon dino halo gya abo hamjakma phunung theng haika babaya je kono halo karak nani bagai nangkongma khe puitu o puitu kereke a halo srapsani bagasi pia puitu tongkhe langma tongsangni bagai tongmungno kebono kubike hamjake bini lai thangjakongno muito takhadi mangkheni ni hamjangma bai bini lai thangjakongno bo pogui diridi kono samung kahamni bagai tatal kok samani abo sayaya ya kahamna bagasi borok rok okani bagai siring siring tongo jepro bini sanani kok kerei apro siring siring tai jepro bini kobangma kok sanani tongo ya sawi mania mongkol sengjani bebang nugui manu ya mokolo mungsasak hapke abo nugui mania tik abo hanyu borok rok bunyi saya ke bebang nugu pia sakni saya no ke nugula joli mano kom khanya ni serengdi tamoke o joli ma banyo kobangma kam halo lai thangmu kebono joli kotongma bai keboni bukhawo busuk hake kophawi tongmano joli ma mungsa kaham khaya bahamya simsi khayu langmo kebono mamani lokno omungno tebo kahamana ni khakai tongkhe halsa nunungai langmo joton sainang mani kebono kumai thanai langmo kaisa kothoma senyani asukha tekto hingke paithak simani pia jeforo tongthongno senyani thango aforo no naini mani ni polong kali bai thangu obono langma jotono no puitu khaimani jengjal ya kebono puitu khayang mani taibo jengjal o sengsaro borok bai donani belanyo puitu tai belanyo wana mami siksa je sekpano soba sok khaidi borok rok pogui thanai pia mungsasak saya khai hamya khai rekangke abo langma tongsangno puitu tongnai obono sengsani raida jora nangya saya khainani pia jora nango asaya no sarnani abono wansugui samung khaidi ayata engtheng hamya borok kebno kaham wansugya borok joto borok no borok hai wansugu abono abo hai borok rong thani haksali tongnani saitokdi au khakhayu belanyo norok srung mangkana tongno norok srung mangkaya no comment khaisadi like khairedi please bkhabanyo sabut khaijagya no tebo share khairedi video no like ka siri kanang thani